Hannah Jones ydw i, dwi'n gweithio i'r gwasanaeth Mabwysiadu Cenedlaethol a dwi'n rheolwr Cofrestr Mabwysiadu yng Nghymru. Mae yna llawer o termau, falle bod pobl ddim wedi clywed yn y broses mabwysiadu. Un o'r ein falle yw cam 1 a cam 2. Mae hwn i wneud â'r broses asesu mae mabwysiadwyr yn mynd trwyddo. Ar ôl gwneud yr ymoliad cyntaf, mae'r ymgeiswyr yn mynd i cam 1 o'r broses. Yn y cam yma, mae tseciau statudol yn cael ei gwneud. Weithiau yn cam 1, mae hyfforddiant yn cael ei cynnig i mabwysiadwyr. Os mae popeth yn edrych yn bositif hyd at hyn, mae'r ymgeisydd yn symud ymlaen i cam 2, ble mae'r asesiad mabwysiadu manwl yn cael ei gwblhau. Enw'r asesiad yw par, adroddiad darpar mabwysiadydd. Ar ôl gorffen y par, mae'r asesiad yn cael ei gyflwyno i panel mabwysiadu. Mae'r panel mabwysiadu yn grŵp o bobl o cefndir gwahanol gyda profiad a diddordeb mewn mabwysiadu.